السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين اللهم آمين Kaman ti ni pun karindi ahata arbauna hadiisi la, zuŋɔ ti yɛn kamina ti tuhi hadiisi shɛli din nyɛ 21, Al-hadiisu al-haadi wa ishiruun, An Abi Amrin, wee bɛ deei lahibali Amru baaba sani, wa kiila Abi Amarata, wee ka shɛba booni o la Abi Amrata baaba, Sufyaan ibn Abdullahi Sakafi, a bi mi o ŋun ka bɛ booni Sufyaanu Abdullah bia. Ka o yi Sakif na, Radiyallahu anhu, Naawuni yɛda be o zuɣu, qaala, ŋuni n-yɛli, Qultu li rasul, qultu ya Rasulallah, mani n-yɛli, yaa nyin Naawuni tumo, qul li fil islaami qawlan, wee yɛlimi yɛtɔɣa shɛli Musulinsi ŋɔ puuni, laa as'alu anhu ahadan gayrak, ka n ku lan bɔhi so pahi lala zuɣu. Qaala, dini n-nyɛ Anabi ŋun ŋmaligi yɛl o yaa, Kul aamantu billaahi, yɛlima n-ti Naawuni yɛlimaŋli, summa stakim, ka chɛ n-zani dede. Rawaahu Muslim, Wee limam so bɛ ni booni Muslim la ŋuni m-be niŋ o kundi puuni. Lala yɛltɔɣa ŋmaa ŋɔ maa din sani ka ti lee yɛn baŋ di puuni ka di niŋ ti anfaani. O ni yɛli ni Kul aamantu billaahi, Yɛlima n-ti Naawuni yɛlimaŋli, summa stakim, ka chɛ n-zani dede. Zani dede maa, dini n-nyɛ wula? Ka a zani dede n-tuhi ti ka di wuhi ni a shiri ti Naawuni yɛlimaŋli. Naawuni yɛli ni a ti Naawuni yɛlimaŋli, a ku ŋma ʒiri. A ti Naawuni yɛlimaŋli malimaŋli, a ku zu. A ti Naawuni yɛlimaŋli, a ku zu so nyaaŋa. Domi ŋun lala Naawuni maa, a mi ni o a ni ti o yɛlimaŋli maa, o ni beni mi o ni niŋ a azaaba ni lala binyɛra. Dinzuɣu dini n-nyɛ ni a zani dede maa, a ti Naawuni yɛlimaŋli, a ku mali baɣiyuli. Walhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Al-Fatiha.